السلام عليكم، مرحبا بكم متابعي شان لا فالور ابسولو في فيديو جديده. دونك كيما العاده قبل ما نبداو ما تنساوش باش تعملوا ابوني على الشين يوتيوب نتاعنا باش كيكا ديما يوصلكم جديدنا. واذا كان عندكم اي سؤال ولا اي استفسار ابعثونا على الباج فيسبوك لا فالور ابسولو ولا لو سيت ويب www.lavalorabsolu.com. دونك اليوم باش نخدموا مع بعضنا اكزرسيس موجود في الكتاب، اكزرسيس 2 باج 280 على l'immunité. Donc l'énoncé يقول pour déterminer le groupe sanguin de deux sujets X et Y, on réalise les tests représentés dans le tableau suivant qui donne les résultats du test 1 seulement. Donc احنا عطانا عمل deux tests donc pour déterminer le groupe sanguin تاع deux sujets X et Y. وعندنا deux tests. test الاولاني déjà le résultat نتاعو موجود mais test الثاني احنا بعد هكا باش نخدموا الريزولتا وحدنا. Donc il nous a demandé d'analyser les résultats du test 1 et déduire le groupe de chacun des sujets X et Y. Deuxièmement, compléter les résultats qu'on peut obtenir pour les deux tests. Et troisièmement, préciser si le sujet Y peut donner du sang au sujet X. Donc, قبل ما نبداو باش نعملو rappel. Donc la définition de l'agglutination, c'est une réaction entre un antigène particulier et un anticorps constituant un réseau se visualisant sous forme d'un agglutinant. Donc, عندي des anticorps. باش يعملوا réaction مع les antigènes شو اللي عندي la formation d'un complexe antigène et anticorps et le résultat باش تكون une agglutination. Donc l'agglutination هذه تصويرها من laboratoire. Donc هوني على اليمين ما عنديش agglutination، هوني على اليسار صارت la formation entre un antigène et un anticorps وهذه c'est la forme de l'agglutination. Donc باش نعملو زاده رابيل على لي جروب سانغان. دونك كيما تفهمنا عندنا 4 جروب، لو جروب A B A B O. دونك باش نبداو بالا لو جلوبول روج نتاع لو جروب A على السيرفاس نتاعها باش نلقاو الانتيجين A والانتيكور بريزون دون لو سيروم اللي هو الانتي B. في الجروب B لي ماسي باش نلقاو على السيرفاس نتاعها ان انتيجين B وفي الدم باش نلقاو الانتيكور انتي A. Le groupe AB باش نلقاو les deux antigènes A و B mais في السيروم ماناش باش نلقاو des anticorps. واخر جروب اللي هو الأو ما عندناش على السيرفاس ني انتيجين A ني انتيجين B mais في الدم باش نلقاو les anticorps anti A والانتي B. Donc باش نبداو نجاوبو اول سؤال طلب لنا باش on va déterminer les groupes de A de X et de Y. باهي أول حاجة خذي quelques gouttes de sérum test اللي هما موجودين في اللابوراتوار، زاد السيروم أنتي بي quelques gouttes من المسون دو إكس. معناها إذا كان باش نحكيو على سون دو إكس يعني باش نحكيو على globule rouge. دونك باش تصير رياكسيون ما بين لي globule rouge دو إكس مع لو سيروم أنتي بي، معناها مع لي زانتيكور أنتي بي. دونك مادام ما صارتليش اغليتوناسيون لهنا معناها على السيرفاس نتاع لي جلوبول روج ما فماش دي زانتيجين بي، هذاك علاش ما صارتش اغليتوناسيون. دونك خذا زاد كيلكو غوت من السون دو سوجي اكس معاهم زاد لو سيروم انتي ا انتي بي. كيف ما فماش اغليتوناسيون يعني لي ماسي نتاعي على السيرفاس نتاعها لا عندها انتيجين بي لا عندها انتيجين ا، هذاك علاش لي زانتيكور قاعدوا ليبر يعني ما فماش اغليتوناسيون. Donc باش نقولوا les hématies du sang du X ne sont pas agglutinés ni par le sérum anti-A ni par le sérum anti-B. Donc les hématies du X ne portent pas l'agglutinogène يعني l'antigène A et l'agglutinogène B يعني على السيرفاس نتاع الجلوبول روج نتاع الإكس ما فماش ني انتيجين A ni انتيجين B، هذاك علاش les anticorps قاعدوا ليبر. Le sujet X est donc de groupe sanguin O. على خاطر قلنا اللي le globule rouge O على السيرفاس نتاعها ما فماش دي زانتيجين ني ال A ني ال B. توا باش نعملو نفس الاناليز بالنسبة لل Y. دونك كيف خذا une goutte de sang من Y زاد عليها سيروم انتي B ما صارتش اغليتوناسيون، يعني لي globule rouge نتاعي على السيرفاس نتاع ال Y على السيرفاس نتاعها ما فماش l'antigène B. Donc l'anticorps anti-B قعد libre. كيف خذا une goutte de sang من Y وزادها le sérum anti-A والanti-B صارت agglutination. Donc لهنا le globule rouge نتاع ال Y على السيرفاس نتاعها فما l'antigène A، هذاك علاش l'anticorps anti-A عمل reconnaissance l'antigène A وصار la formation d'un complexe antigène-anticorps، هذاك علاش صارت l'agglutination. Donc les hématies du sang du Y sont agglutinées par le sérum anti-A. Donc ces hématies portent l'agglutinogène A, يعني عندهم على السيرفاس نتاعهم l'antigène A. Elles ne
portent pas l'agglutinogène B vu qu'elles ne sont pas agglutinés par le sérum anti-B. Déjà, هوني ما صارتش agglutination. Donc le globule rouge اللي على surface نتاعها عندها l'antigène A هو le groupe sanguin A. Donc en conclusion, le sujet X il est de groupe sanguin O, le sujet Y elle est de groupe sanguin A. Donc تعالوا نجاوب على السؤال الثاني اللي هو يخص le deuxième test واللي احنا مطالبين باش نعرفوا الريزولتا. دونك عندنا الاكس اللي هو دو جروب سانغان او والاي اللي هو دو جروب سانغان ا. دونك لهنا عمل عمليه عكسيه، خذا دي جلوبول تيست وخذا السيروم نتاع من عند الاكس من عند السوجي اكس. دونك انا لو سوجي اكس لو سوجي اكس هو دو جروب سانغان او، يعني السيروم نتاعو فيه انتي كور انتي ا وانتي بي. دونك اذا كان انا عندي جلوبول ا يعني هي على السيرفاس نتاعها عندها انتيجين ا، l'antigène A qui بيش يلقى anticorps anti-A ou anticorps anti-B. Donc il va y avoir la formation d'un complexe mais bien l'antigène A تاع le globule A مع l'anticorps anti-A تاع le groupe تاع le sujet X خاطر هو le groupe sanguin تاعو O. Donc il va y avoir une agglutination. تاو نشوفوا الحالة الثانية. Donc خذا globule B وزادها globule B وزادها quelques gouttes من السيروم تاع الإكس. Donc le globule B على السيرفاس نتاعها عندها l'antigène B والسيروم نتاع le sujet X عنده anti A anti B. Donc إذا كان les anti B باش يعملوا formation d'un complexe مع l'antigène B. Donc il va y avoir une agglutination. هذايا بالنسبة للسوجي X. توا باش نشوفوا بالنسبة للسوجي Y. Donc خذا globule A وزادها سيروم نتاع الY. Donc le globule A عنده antigène A والY مادامو de groupe sanguin A donc عنده anti B. Donc antigène B مع antigène A مع anticorps anti B ما فماش agglutination. Donc les anticorps باش يقعدوا libre. هذاك علاش ما صارتش l'agglutination. واخر حالة خذا لي globule B وزادهم des anticorps نتاع le sujet Y. Donc les globules B portent à la surface antigène B مع l'anticorps اللي موجود في A اللي هو anti B. Donc باش تصير عندي la formation d'un complexe antigène anticorps et par la suite une agglutination. Donc توا باش تعداو للسؤال الثالث مي قبل ما نجاوبوا عليه باش نتفكروا اللي فما règle de transfusion. Donc قبل ما نعطيو الدم فما une règle à suivre. Donc les agglutinogènes اللي هما les antigènes du donneur ne doivent pas rencontrer les agglutinines اللي هما les anticorps correspondants dans le sang du receveur. يعني l'antigène نتاع الدونور ne doit pas rencontrer l'anticorps نتاع الreceveur. Donc هو في السؤال الثالث سألني est-ce que le sujet Y اللي عنده le sang A ينجم يعطي للسوجي X اللي الدم نتاعو O. Donc ال Y هو الدونور مادامو دونور معناها عنده des anti B على خاطر هو A باش يعطي للإكس اللي هو او واللي في الانتيكور في السيروم نتاعو عندنا لي زانتيكور انتي A وانتي B. دونك باش نعاود الإي هو A. دونك على السيرفاس نتاع لو globule rouge باش نلقاو دي زانتيجين A والسوجي إكس مادامو ان ريسيفور دونك باش نحكيو على لي زانتيكور وبيسكو هو او يعني عنده انتي A وانتي B. Donc شو اللي عندي la formation d'un complexe ما بين l'antigène A نتاع الدونور والanticorps anti-A نتاع الreceveur. Donc تصير لهنا agglutination. و cette opération elle est strictement interdite على خاطرها mortelle. Donc le sujet Y ne peut pas donner du sang à X car les anti-A contenus dans le sérum du receveur X vont agglutiner les hématies du donneur Y en se fixant sur les agglutinogènes A portés par les hématies. كما قلنا elle est mortelle donc cette opération elle est strictement interdite. Donc voilà l'exercice نتاع اليوم وفيه ان شاء الله تكونوا استفدتوا. اذا كان عندكم اسئله بعثوهم لنا على الباج فيسبوك لا فالور ابسولو ولا لو سيت ويب www.lavaleurabsolue.com. ما تنساوش de partager cette vidéo avec vos amis. السلام عليكم.